Hola mis amigos, como siempre aquí saludándolos su amigo el ingeniero Juan Daniel Escamilla Bravo de Servicios Seeker. Vamos a hacer la reparación de una lavadora marca Winia. El problema que estamos teniendo con esta lavadora, amigos, nos comenta el cliente que lava muy lento y que se escucha un ruido a la hora de lavar. Yo quité el agitador pensando en que podría haber sido el agitador, que aquí lo tenemos. Luego a veces estos se barren de aquí de ese estriado, amigos. Entonces pues no lava y hace también ahí como si estuviera raspando algo, pero en este caso pues el agitador está bien. Destapamos lo que fue la parte de atrás, amigos. Aquí viene esta tapa, esta lámina viene aquí. Retiramos esos tornillos y nos encontramos con la manguera del presostato. Esta manguera del presostato va conectado aquí en esta especie de pipote de la tina, amigos. Y pues yo le soplé aquí al presostato y le puse un desarmador de cruz para engañarle al presostato que tiene presión, que tiene agua, y pues haga la función de lavar. Aquí estamos seleccionando la opción de lavar, amigos. Ahorita yo de hecho le puse pause. La vamos a deladear un poco. Y aquí le pongo un banquito. Vamos así a tirarlo un poco para poder checar lo que es la parte de abajo, amigos. Como ven, aquí tenemos pues toda esta parte, lo que es nuestra transmisión, y tenemos aquí nuestro motor, amigos. Entonces pues yo quité nuestra banda, quité la banda, amigos, y pues aquí el problema que tenemos es con respecto al motor. Ahorita van a escuchar el ruido que hace. Tiene que girar así, obviamente sí tiene que ser un zumbido, pero pues es por la polea, o sea, lo que ejerce con lo del aire, el movimiento de la polea. Y sin embargo pues escucha un ruido. Pueden ser nuestros bujes del motor. Entonces ahorita vamos a darle aquí inicio. Ven, entonces ahorita voy a quitar el motor, amigos, y vamos a checar también lo que es nuestro capacitor. Bueno, amigos, como ven ahí ya nuevamente la pusimos a lavar. Soplamos ahí el presostato, obviamente no tiene agua. Y como ven ahí ya está girando bien el motor, ya no se escucha el ruido, amigos. Ahí está girando bien. Tenemos ahí colocado un desarmador en el presostato para indicarle que tiene presión y pues haga la función de lavado, amigos. Como ven, ya no se escucha el ruido, miren. Y pues así quedaría la reparación de esta lavadora.